Thekser telam, thekthe tepham pu asar lamthe asonsi lam pu alingle ningje thap aret abangke chokche. Nangli lamthe isi kaningje kechokche pensi nangli chingnang chek ta thek. Lasonsi red light area pulote kachinidam abangke ok kevai kachejor adim pusi chinidam. Bonta Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along ta palong phli adim along abangke red light area pu jongpon tanglo. Bangso red light area palong phli adim lake kechengsi mate number isi aphan Karbi Anglong chot kalisi Assam chot kali, Somindar adang nongnam kachethang klong Karbi People Hall mate Taralangso adunthu mate number hini lake Assam angkang nongnam kachethang klong ahavar ITI ingdeng kethom mate number kethom lake Lurulangso lapen number phli lake Matipung pusi tokpon tanglo. Puthot arju thusenang, bangso red light area palong phli adim lake kechengsi mate number isi aphan Karbi Anglong chot kali, Assam chot kali, Somindar adang nongnam kachethang klong Karbi People Hall mate Taralangso adunthu mate number hini lake Assam angkang nongnam kachethang klong ahavar ITI ingdeng kethom mate number kethom lake Lurulangso lapen number phli lake Matipung pusi hokpon tanglo. Bangso alam lake Women Karbi Student Association mate amaiphi Dimi Hansepi pen kedamtang Chiti niphai 13 arni pherangke amei kangni ahut alam. Arju iktha WKSA maiphi Dimi Hansepi pen kaningjepon alamthe. Karbi Anglong mate la Diphu along ke red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 labangke ITI, lapen number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La number 1 lake Taralangso, number 2 labangke ITI, lapen number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abangke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non itum arjulong. Bangso along kaningjepon ateng ke palong phli red light lasonsi Taralangso, ITI, Lurulangso lapen Matipung la palong phli along kedo aso-arlo atum abangke keklem thap kedam thap lapen mek langno asai keklem dopik pusi ningjepo puthot arjusinang. Karbi Anglong mate la Diphu along ke red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 labangke ITI, lapen number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abangke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non itum arjulong. WKSA maiphi Dimi Hansepi kaningjepon ateng pulote Taralangso asonson aphan nongno kejo lapen la palong phli along kedo so-arlo atum an abangke kechoklem thap kedam thap pen danglok mek langno no langno kachoklem atum saidelo pusi hokponlo. Bangso aputhak kamunthi dam meme alam abangke Taralangso, ITI, Lurulangso lapen Matipung malom kedo so-arlo an abangke ok kevai kachejor atum saidelo. Bangso alam lake WKSA maiphi Dimi Hansepi pensi jongponlo. Lapen Taralangso, ITI, Lurulangso lapen Matipung la palong phli adim abangke red light area pusitame Dimi Hansepi ahin pen jongponlo. News report, KTV News.